Atasi masalah. Ini dia tips beri pupuk saat curah hujan tinggi. Memilih metode pemupukan dengan cara disemprot dan dibenamkan dalam tanah atau ditugal. Hindari metode dikocor dan ditabur. Gunakan komposisi pupuk rendah nitrogen dan tinggi fosfor serta kalium. Memanfaatkan pupuk yang bersifat slurryless yang tidak mudah menguap dan tidak mudah tercuci dengan air hujan. Substitusi atau kombinasi dengan pupuk lain setiap 1-2 minggu sekali.